Jinak bana harimau, naluri mambunuah indak ilang. Ketek bana samuik, kok tasapik manggigik juo. Caliak-caliak ka mamakan, liek-liek ka manunjuak. Indak samo tinggi pamatang jo sawah, indak samo pulo lereng jo lurah. Bialah manjadi rumpuik, asa lai tumbuah di aka surang, daripado manjadi lumuik, tapi tumbuah di kayu gadang. Katiko harato nan manjadi tolak ukua persaudaraan, mako dunsanak nan bansaik manjadi urang lain, dan urang lain nan kayo manjadi dunsanak. Kalau indak bisa basanda di kayu gadang, batang tabu lai bisa ka diarok. Indak bana ka manaduahkan, satidaknyo auih lai lapeh. Ameh memang baharago daripado kayu, tapi katiko biduak karam, nan kito cari kayu, bukan ameh. Satitiak aia lauik mungkin indak ado aratinyo, tapi lain caritonyo kalau jatuahnyo di tanah nan kariang. Baitulah kebaikan. Mungkin ketek di nan lai, tapi sangaik baharago dek nan mambutuhkan. Sagudang ameh indak ka cukuik untuak nan sarakah, tapi sapiriang nasi cukuik untuak nan salalu bersyukur.